tonse tikudziwa ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Sibakathe Chakwera akhala ali ku chigwa cha Shire kapena kuti Shire Valley kuyambira Monday kufikira dzulo Thursday pa 12 September 2024 ndi akuchoka kumeneko kubwera ku Blantyre anadzafika pa chomwe chira kuti Pankhathe kumeneko ndithu ndi mboma la Chikwawa kumeneko tamva kuti anthu okwiya anayamba kugenda convoy ya president chifukwa chimene amagendera sikudziwika bwino koma zikumveka mpaka kuti anthu amafuna kuti Achakwera awalongosolere za nkhani ya kuchikangawa ndi pano ndi Panyasa Voice Box mmene timakhala ndi amalawi osiyanasiyana amene akukhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale ganizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi ndiye pano tabweranso ndi bambo Boni Kalindo amene wandithu afuna ike pa maganizo awo pa zimene zinachitika ku Chikwawa pamene president anagendedwa iwo akunena kuti awatu ndi masaini okuti Achakwera dziko muno anthu sakuwafuna ndipo akakhalena zinthuzi adakangozisiya zinafike poyi choti ngati ayamba kugendedwa kampeni isanakwane tsono kampeniyo ikayamba ndi agendedwa kangati ngati akuthawa kampeni isanayambe tsono kampeni ikayamba ayenda kangati chothawa awano ndi mafunso amene Boni Kalindo akufunsa komanso iwowa akubwereranso mobwerezabwereza kuti ayi ki yosinthira boma la MCP kapena kuti ki imene adzipaniza zotsutsa angatenge kuti agwetse boma la MCP ndi mayi Mary Chilima tete khali modzi pa Panyasa Voice Box kuti ndivuti Boni Kalindo abwera ndi zotani lero pa Friday 13 September 2024 pano Panyasa Voice Box. Koma lero ndenda zuka mofuna kuyenda bwanji ningofuna nditayenda kukwera galimoto kumasika kumapita ngati chaku Chikwawa uku ndikusika mapiri aja ndifike pa Thabwa uyo ndipite kulivunzu uyo ndikatulukire ku Fatima uyo koma bale kunkhate ningofuna kuyenda ine ndimakonda kuyenda kwambiri ndikumamva kuti ati kulivunzu khate ku Fatima ati kuli malo okongola miyala mitengo komanso kuli malo ena ochedwa Chikangawa kumeneko inetu ndimangoona ngati Chikangawa ndi komwe kukunzuzu kokha koma mayina amafana bwanji atiso kumeneko kuli Chikangawa oti dzulo anthu anali akuimba Chikangawa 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 koma inu ine silimamvesa kuti kodi zimayenda bwanji kuti pakana munthu galimoto yako iswedwe magalasi mmene ilili galimoto ya VX ja kapena Coaster komanso muli apolisi ndikuswedwa imene ijayo ndi magalasi koma inu kulivunzu muli bwanji Lazarus Chakwera MCP yonse muli bwanji mama uno mwayendako bwanji ku Chikwawa kumene kwenu ku Chikwawa anthu oliziwa zina lamanena kuti ku Chikwawa kokwawa kwawa ena aja ayenda mokwawa zulo kuthawa atakumana ndi ana aku Chikwawa atang'amba ni miyala ili ndi ziko chimene waona zako zulo usamuseke inalipo nthawi imene anthu akamuseka Peter Mutharika kunena kuti atamuoneni Peter ndi achisale akuopa anthu paja pamachedwa pa wakawaka pakanazera muchire kukatulukira ku State House nthawi imeneyo tusi kuti yo amathamangisidwa koma angangofuna kuti angozipasa ulemu wokha ataona kuti zinthu sizili bwino nthawi zina galu wako yemwe akakuluma it is a sign of a danger warning sign galu wako kukuluma munthu osauka ndi woopsa kwambiri ukonza kupanga mafilimu ako mmene ungapangire ndikuwazunza mmene ungazunzire anthuwo ndikumapanga umafia wako omaanamiza anthu kumanena kuti wabweresa fyuwero wabweresa mafuta
koma chikhalire nicho sitimayo itanyamula zina zake mamolasses mafuta ena ache opita ku factory ya inyache ukoza kumanamiza anthu kutengana ndi mkazako ndikumayendera nyumba yogumuka kumakhala ngati mmene zimasatirana ngumbi muja koma anthu amasiku ano anachenjera makamaka kumuzi ndi kumene anthu anachenjera kwambiri malinga ndi kusintha kwa zinthu tekinoloji inalowa ngakhale kwa sojini inalowa ngakhale kumalaka sungampusise munthu kumanena kuti ati ndili ine kuno ndi kunsanje ndili ine kuno ndi kuchikwawa kamena ku Fatima ndi azikunamiza anthu mwanena kuti bwana zonse zili bwino kuno ayi pamene paja ndi pamene inu MCP mungapite ku drawing board mukhale ndi emergency meeting yanu apa pamachedwa pasanjika muzifuse kuti what went wrong chifukwa pompa jatu ndiye kuti ena ake amunamiza president kale usiku mazulo uja kunena kuti bwana tafanga kafukufuku wathu kutereko anthu ajana atuma ndi Boni Kalindo winiko wa madrama uja zija tinkanena mbuyo mukunena kuti inu sinthani inu msamapange matama anthu sakukufunani ndi zimene mwaziona zulo lijatu kuja kumachedwa ku Fatima kwaso kapena kuja kumachedwa pankhate kuli vunzu nditu president kunyamuka kuti ati akasegulire chipatala koma chosatha ndikumauza anthu kuti tikungochisegulira koma chizayamba kugwira ntchito bwinobwino kusogoloko ma advisors a president ndinu makape kwambiri iniyo ndi amene mukanamuuza president wanuyo chilungamo ndipo ndiye mukunamiza natu kutereko lero ndi siku limene mukufuna muchiteronji programu yanu yobera zisankho ndiye nanga simuli ndi opposition iso yofoira opposition yopusa lero mukuchita launch programu yanu yokuti ati mufuna munamize ngati mukufuna muyesere machini koma ndiye mukutamba anthu akukuona litu anthu akupikichani kale ndipo izi zikuzayamba izi nthawi ya kampeni tu sinayambe nthawi ya kampeni sinayambe ndiye ngati zayamba pano nthawi ya kampeni sinayambe muthawa kangati ndipo tumang'ambidwa ni miyala kuja kumene kujako ndi kumuzi nanga mtaoni muthawa kangati mwina akanapanga tu akundilande akanapanga akulimbi uku kukuzunzika anthu kulimbi osi walimbi angomanga anthu kutereko iweyo mayi yola mukuyenera uziwe zimene zimama wa uno anthu akukonzekera miyala ina president wanu akaendaso kulimbi chifukwa osi wapalimbi angomanga anthu yekha kumabwera kumamanga anthu kulimbi kunsika kuzuza anthu zikanakhala kuti zimenezo zikuchitika zazolja zikuchitika mulimbi mukamakanena kuti andi anthu a town koma kumene kujako ndi kumuzi kumene mwapaphalansidwa ni miyala kujako ndi kumuzi ndikufuna ndikuwuzeni kuti abale anga mizimu ikakwiya yakwiya inu zoona basi mukaona ngati basi anthu akangofa kuchikangowa kuja nayeni mizimu yawo ikuyenda akangofa anthu basi pamene paja timanena kuti Joseph Nkasa anayimba nyimbo uja munamuchita haya ku BICC uja anayimba nyimbo kunena kuti mizimu ikakwiya yakwiya basi mizimu yakwiya pamene pajapo is a sign yonena kuti all is not rose ngati programu anu mwayikonza yokuti mufuna mbere zisankho za 2025 ndofunikanso mukapangane kawiri muuzane kuti kodi pamene pandi mmene zililimu tiyendesa bwanji chifukwa anthu ngati sakukufunani ndipo tundi aliyense ulo ni mwana yemwe sakukufunani kuti mulamulireso zikoli kaye anthu amene ali maiko akunja ngati ku South Africa ali wokwiya kwambiri ndi ulamuliro nokukwiyatu kukwiya sindikuziwa kuti zizatha bwanji so ineyo ndikanakhala kuti ine nali presidential advisor wanu ndikanakulangizani kuti abwana
pamene zafika zinthu pa 10 tisazikakamize chifukwa ngati tikutibulidwa lero ndi miyala kampeni sinayambe nanga ikayamba kampeni olo mutaopseza anthu motani monga mmene mwachitira zilolizya kuyimba mafoni kuauza apolisi onse pakana ku State House Lilongwe Sanjika ku Nzuzu ku Chikokobe kuti pasapezeke wa polisi olankhula za miyala ya bwana aliyense atapezeka achosedwa ntchito pakana amakra kumauza kuti teni muzijambula anthu kutereko mafoni athu akujambulidwa ndipo ine ndiye yanga ini mafuna mukumajambula bwanji zimene ndikunenazi ndikamayimbirana anthu nawo foni muzijambula amakra ndiye mmanga ziko losetu mumanga musalamo nokhatu a MCP chifukwa anthu ndiye akulankhula makamaka za imfa ya Chilimayi ndiye anthu akunena kopsa ndipo ineyo sinimadziwa kuti ziko lathu ndilotani ndithu anthu kukamwalira 9 ripoti kukabwera lofoira ndikuliziwa kuti ripoti lisili kunena zomveka koma ife tilipe koma ndizopsatu tilipe basi atikuopa kumangidwa ndikakhala ine nde sindikuopatu ndipo ndakhalaso miyezi tipaja osamangidwa sindikuziwa kuti aeri asate muliko kumeneko kapena nambala yanga mwayiwala taafuseni amakra kupaseni chifukwa paja akumachita solikoditu komanso tu inenso ndikhoza kukupasani ndekha pajati 0 awiri 3 ndisathamange tumwina simuyikopera bwino 0 awiri 3 6 5 maziro atatu 5 kumapetoko ndikunena tu inu aheri asate kutawa wa uyo pachikwawa tikamakuuzani kunena kuti inu a opposition tachita ni wake up anzathu ena ndi awo akupanga convention yawo lero a Ford convention yakonzekeredwa bwino ngakhale kunali propaganda kunena kuti ati a Ford aitana MCP anthu amadera tunkhawa ndiye ubwino wake vice president analankhula pa interview kunena kuti ife sitingaitane MCP chipani chimene tikufunanso kuchichosa ndiye tikachitane ndi propaganda kuteko akufuna ziyike malo mooneka ngati akufunidwa koma iyayi inu a opposition mukanagwirizana ndipo iyi imene zilili mu game ndi game changer basi nonse mukanagwirizana game changer ni mere Chilima izi ndikunena mobwerezatu ndipo sindikuopa iyayi game changer amene ali joka wa majoka likanakhala kuti ziko lathu limaona patali ndikufuna kutukula ziko mere Chilima ndiye ndi joka mabishopu aku Mangochi mabishopu aku Blantyre abishopu aku Ujeni ku Lilongwe ku Mzuzu takumanani ndi mwana wanuyo mumukoche ndipo amene uja kungoyima kuti wayima ku convention ndikuina ndiye siku la balotiro wina zangu zikozera livuzu koma amakhala ndiye muli pa ntchito yochita likodi anthu bwanji wiki ino timangidwa ambiri ndiye ndikondwera kuti ndikamangidwa ndikakumaneko ndi anthu ena ndi ena amenenso munthu mutengedwe pa list imeneyi pa boma ili la MCP ndi Chakwera amene akufuna kuonesa kukhala relevant kwa anthu koma anthu akuakana olo mkazi amene akakukana kuti sakukufuna osamukakamira chifukwa siku lina azakudyesa ka poison Kembali kumamba kukoma wai kumamba kukoma Bonikalinda the DC mwana woopsa kwambiri
from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.